Pada masa itu, saya tak tahu apakah ibu sedang buat. Ia menjahit pada setiap hari. Barulah saya tahu yang ibu menjahit selai bendera. Katanya, jangan lupa dengan bendera kita, sehinggalah kehembusan nafas kita yang terakhir. Masih lagi kedengaran suara ibu berkata, bendera kita punya. Betapa indahnya bendera kita yang harus dijaga dan dijunjung sepenuh jiwa raga kita. Kini tidak lagi kedengaran suara bendera kita punya, dan tidak lagi kelihatan penduduk berganding bahu menyediakan persiapan kemerdekaan. Aduh, benderaku yang tercinta, kau dijaga begini rupa. Jalur gemilang kebanggaan kita, jalur gemilang kedaulatan kita. Bersama-samalah kita mempertahankan jalur gemilang. Merdeka! Merdeka!